Diyos maray na aga po mga tugang matindog pa ang gabos para sa novena to our Mother of Perpetual Help. Immaculate Mother, to you do we plead, to ask God our Father for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity? We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mary, Immaculate, Star of the morning, chosen before the creation begun, destined to bring to the light of your dawning, conquest of Satan and rescue to man. Man, from your throne at the voice of our crying, look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak, for God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. May shore your aid by the depth of our need. Bend from your throne at the voice of our crying, look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms
to us living and dying, Mary Immaculate, Mother of God. Please kneel. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to the oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. Through your loving care, we specially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us.
that we may grow in the love of Christ and neighbor, Loving by Mother. frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in the spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with the increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters greatly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. What shall I ask of Thanksgiving prayer, please kneel.
Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of his love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love to the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Novena to Saint Padre Pio. Fourth Day Prayer. Chaste Saint Pio of Pietrelcina, you love your guardian angel, who serve you well as your guide and as defender and messenger. The angels brought the prayers of your spiritual children to you. We beg you to pray for us, so that we may learn to call on our guardian angel, who is always ready to guide us to what is good, and to help us avoid falling into sinful actions. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and I ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name, I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Blessed John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble to whom the Father and the Gospel promise to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother, accompanying us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord,
so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban, inaako mi, nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan as sinautob an sa imong kabutan, na tamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatian mina, an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Oran, baha, pagtuga kan bukal, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamay-ibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamay-ibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamay-ibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamay-ibig mo kami. Sa ngaran kan Ama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
isabay man po niya to sa satong pagpamibian ming minasunod the mass intentions. Thanksgiving for the birthday of Teodora Bandojo, offered by Irenea Garing and family. For 41st wedding anniversary, offered by Mr. and Mrs. Celso Mortega and family. 48th birthday of Delphine Rian Ante, offered by Marites Baco. For the gift of life, offered by Aster Archinue. Thanksgiving money, Ronaldo Ahero and family. Thanksgiving for passing the board exam of Sherlane Barakel, offered by Barakel family. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family to pass the let exam, offered by Amalia Barbacena. For fast healing and full recovery of Ed Mendoza and Federico Bitonio by Mendoza family, special intention of Giselle Asaitun and family to pass the psychometrician licensure exam, offered by Vera Marie B. Olicia. For safe travel and good health, offered by Joselina Dino. For successful board examination, offered by Hasalba family. For guidance and enlightenment of Marian Faith and Delphine Rian Ante. To pass the exam of my daughter Shane Barakel, offered by Lalaine Barakel. Special na kahagadan to pass the CPALE board exam of my son Darren James Taigo on October 24 to 26, 2025. For the eternal repose of the souls, for Roger from Sanyosa family, for the soul of Francisco from FNS Velasco, Froilan, offered by Rosie B. Asupardo Cantara and family, for Karina from Diskaya family, Tomas, Jenny, from Mr. and Mrs. Celso Mortega and family, for the soul of Valentino Sr., from Chris Leia de Mesa and family, para sa gabos na kalag, offered by Aster Archinue, Juan Santiago, 40 days, offered by Perez and Padero family, para sa kalag ni Antonio, offered by Mega. For Valeriana, offered by Agnes Del. Matindog na po ang gabo sa pagpuan kan Santa Misa. Madya magawid sa kagurangan, kita sa iyang banwaan, inapon maging banal, inipon maging saro, sa Diyos na sa tunggag tubos. Kita nagkakatiripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanda, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang nganing magkanigo kitang magdulot kani banal na atang, sa tuyang rumdumon pagsulsulan sa tong mga kasalan. Urog na itong mga beses na hulikan, katagasan kan sa tong mga payo, day tapig sunod ang kabutanin kagurangnan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamili sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan,
darahon kita sa buhay na daing kasagkoran, Amen. Nagurang na mahera ka, kagurang na mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka. Kagurang nan mahera ka, kagurang nan mahera ka. mamibi kita. O Diyos, hilinga kami, ikakaglalang asin kagsakupan kan gabos na bagay, asin tanganing mamatian mi an bunga kan sa imong pagkaherak, itugot mo kaming maglingkod sa imo sa bilog na puso. Huli kay Jesukristong kagurang naniyamo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay asin nagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Mantang sinusurat ko ini sa imo, linalaom kong makadyan sa imo sa madaling panahon. Alagad kung ako maabala, buot kong ipasabot sa imo kung ano ang dapat maging buhay mo sa pamilya ng Diyos, sa simbahan ng Diyos na buhay, harigi asin balwartinin katotohan. Daing pagduwa-duwa, ang misteryo nin sa tuyang relihiyon, sarong bagay na tunay na hararom. Siya nagpahiling sa laman, pinatunayan kan Espiritu, nahiling kan mga angheles, ipinagrukyaw sa mga pagano, tinubod sa bilog na kinaban, dinara sa kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Makangangalas ang mga gibonin kagurangnan. Makangangalas an magibo nin kagurangnan. Magpasalamat ako sa kagurangnan sa bilog kong puso, sa katiripunan nin mga banal. Makangangalas ang mga gibonin kagurangnan, magayon asin nakakawili. Makangangalas an mga gibo nin kagurangnan. Mamuraway asin magayon ang sa iyang mga gibo, ang sa iyang katanusan magdadanay sagkod paman. Dai malilingawan ang mga gibo niyang ngangalasan, maugayon asin mahirakon ang kagurangnan. Makangangalas an mga gibo nin kagurangnan. Tinatawan nin kakanon ang mga may pagkatakot sa iya. Sagkod paman gigirumdumon niya ang sa iyang tipan. Ipinahiling sa banwaan ang kapangyarihan nin sa iyang kamot, kan itao sa inda ang pamana kan mga banwaan. Makangangalas an mga gibo nin kagurangnan. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo
Susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagsabi, sa ano ko ikakabaing an kapag-arakian na ini? Kabaing sinda ni Isay, kabaing sa mga aki na nagtutukaw sa plaza, asin nagkukurahaw. Tinutugtog mi an maugmang sunata, asin dai kamo nagsarayaw. Kami nananambitan, asin dai kamo nagharaya. Hulita dumatong si Juan, dai nagkakan, dai nagiinom. Asin kamo nagsabi, igwasya nin demonyo. Duminatong ang akin nin tawo, nagkakakan asin nagiinom. Asin kamo nagsabi, paslo asin parabuyong, katuod kan mga parasingil nin buwis, asin mga parakasala. Alagad ang kahadean nin Diyos, napapatunayan kan gabos na nagaako kayan. Marhay na bareta kan sa tung kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Gayod na kahiling na kamuki-aki na kung pigka-tantrums, lalo na kung ang aki spoiled, dai mo mapasunod. Ano man nasabihon kan magurang, minakontra siya. O kaya kung ang aki, grabe ang rejection o violensya na namatian sa magurang, ang aking iyan may pagkaribelde, minatagasan puso, minatagasan payo, dipisil man, pasunodon. Sabi ni Jesus sa mga tao kan panahon, lalo na sa mga iskriba, asin pariseo, sa ano ko ngaya ikakabaing an kapag-arakian an mga tao ngunyan? Kabaing sinda sa mga aki na nakatukaw sa plaza, asin may tantrums. Nag-argumento sinda sa kada saro, nagtugtog kami nin maugmang musika, day kamo nagbarayli. Nagtugtog kamo kami kimamundong musika, day kamo naghiribi. Day sinda ma-please. Matagas ang payo, matagas ang puso. Si Juan nag-abot, alagad sabi kan mga eskriba asin pariseo, ta si Juan may pagka-ascetic. Dahil nagkakan, dahil nag-inom. Ta sa disyerto nga ni nag-star, ang criticism kan mga eskriba asin pariseo, igwa nga siya nin demonyo. Kaya dahil sinda nagpabunyag kay Juan, maripas yung mga simpleng tao, mga parakasala, iyo sa nagduruman. Aram nindo pati si Jesus, nagpabunyag man kay Juan. Asin sabi pa nin kagurang nan, duminatong ang aki nin tao siya, aki nin Diyos na nanitawo, nagkakan, nakiinom, alagad sabi nindo, paraburat, paslo, katuod kan mga parasingil nin buwis. Dahil nauyunan kan mga eskriba asin pariseo, the educated and socialite class kan panahon. Dahil nauyunan si Juan, dahil nauyunan si Jesus. They rejected them. Yung ngaya ini ang henerasyon ngunyan, siguro mga tugang patama man ini sa tuya, sa nagkapirang paagi. Saro sa
balaog ninyo sa tuya ayuan free will. Free will. Bako kita makina, bako kita robot, may free will kita. Alagad sa balaog nin free will na tinaw sa tuya nin Diyos, paano tayo yan ginagamit? Pwede tang gamiton iyan kontra sa marhay, kontra sa matanos, kontra sa kabutan nin Diyos. Siguro kung kita Diyos o kita magurang na kung ang aki nagpigta tantrums, may temptation sa tuya na maggamit kita ki kamay na bakal. Rapaduhon tan aki sagud na makaukod magsunod. Taso free will niya, tigagamit kontra sa kabutan kan magurang. Alagad, aram tabilang magurang, tanamumuot kita sa aki, irirespeto ta sa freedom kan aki. Bako kamay na bakal. Kudi pagkamuot, masakripisyo kita, mapasensya. Araw kaan ang kagurangan, pigrespeto ang satong freedom. Totoo, kung gamiton ta ang freedom ta, laban sa iya, mamumundong marahay ang kagurangan. Mamumundo. Siring sa magurang, mamumundong marahay kung ang aki day kinuyog sa kabutan kan magurang. Pigpa-eskwela, nag-drugs, nagpaagong tulos, daing trabaho. Sayang naging engineer ko ta na. Grabe ang pagbundo kan magurang kaiyan. Iyo ang mahal na Diyos na siya namumuod sa to. Ini ang danger kang free will. Kaya magayon maghapot, ang free will o freedom na itinaw sa tuya, ginagamit na daw ini sa tama, sa marhay, sa matanos. Ang sarupang leksyon na pinapaabot sa tuya kan Ebanghelyo, yuinina. Ang tao na padaba na linalang ng Diyos sa paggamit kan free will niya, pwede yan magdara sa iya sa grabing karatan. Sagud na siya mabuta, asin mabungog sa anuman na pag-apila nin sa tong kagurangan. Tapa, no? Konpirmi na sa nang sumaraot pigigibo mo, subakong matamon no san pigigibo mo, maabot ang punto na para sa imo susala, iyon na ang marhay. Iyon na ang tama. Kaya, dahil ka nang maabot sa punto na you will never listen anymore, even to your conscience and to God's appeal. Yun ay ang pasiring sa impyerno. Si Jesus, dakulo na pag-apil kay Judas na baguhon ang desisyon. Tanamutan ni Jesus si Judas. But in the end, Judas became hardened of heart. Hardened of mind and heart. Daina, nakadulot sa apil ni Jesus. Kaya mga di kita nalugod, ang puso ta, hindi ita pagpatagason. Abo kan Diyos na trataron kita bilang robot. You know, when you love, you respect the freedom of the one you love. Kung magibo siya kimaraot, lalo na kung mag-close ng maray, sarado na sa tama sa maray, it will affect you. Grabing kamunduan. Tanamumuot ka sa iya. But iyon ang risk na ginibo ni mahal na Diyos. Kaya ni pampapukaw sa tuya.
Sabi digdi sa huri, alagad ang kadunungan ng Diyos na papatunayan sa gabos na nagaako kaiyan. In the end, love will triumph. Tal sa Jesus baga, nabuhay liwat. Kaya there is still hope. Di kita mag-give up. Han pagkamuot does not give up. Kung may aki ka, sige lang. Ipamati mo langan sa imong pagkamuot. So mga korap, may hope pa na magbago. Dahil pagkundina ron, na magadana. Narumduman ko, si Bato de la Rosa, senador, gusto niyang ibalik sa death penalty sa plunder. Nga itong panahon, ang crucifixion, iyo ang death penalty. Kaya si Jesus, nagsuffer ki death penalty. Aramtaan, maabot ng Diyos, an para kasala, mabuhay. Matawanin tsansa na magbago. Because that is the way of love. Kaya dahil kita mag-give up sa sadirita, sa akita, sa kapwata. Minsan sa paghiling tagarubaga, sarado na. Sa apil, kan tama, kan marhay, kan matanos. Magtubod kita that in the end, love will triumph. Magpamidi kamo mga tugang tanganian sako asinin sindong atang magkanigong akuon kan Dios samang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugayian sa mong mga pag-arang asin kahiraking ako ini sa mong mga pagdulot kan sa imong nasasangkupan tanganing an dinudulot nin lamban saro sa kaumawan kan sa imong ngaran magdara sa gabos para sa kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tuong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo dapat matanos nakakaligtas danay minsan sain. Magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakaman, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang namundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao samo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan mga angeles, asin arkangeles, tronos, dominasyones, kan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan imno, kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo,
Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Palada na an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanalakan ambon kan sa imong espiritu nganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, dangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, kiraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asindanay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubo. Ang pagkagagan mo kagurangnan, ibinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwati pinapahayag, sagod na ikahamahag datong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigong mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon XIV, kan sa mong Obispo si Joel, asin gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na inapod mo na hali sa kinaban na ini, lalo na itong mga dinudulutan niya mo kan misangunyan. Sinda asinan gabos na mga gadaan, ako asaliwanag kan sa imong pagkaherak, sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupan nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan,
kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherat. Magindanay na talingka sa kasaalan, ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesukristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, an sakong katuninungan tinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin naghade, sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan in kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninungan sa lambansaro. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya si Jesucristo ang kapahayagan kan daay masukol na pagkamot, pagkaherak asin pagpatawad kan Ama. Paladan kita na minaako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo.
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong ininusay sa pagbabanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong mahal. Tinapay asin arak niya mong inaako an sa imong hawak asin dugo sa pagirumdom kan sa imong kaligtasan asin nagpapahayag kan sa imong amurawayan. Ikanarak ning kaligtasan. Ang sakramentong nagdadanay sa pagpatalingkas sa mo sa kasalan. Tandakan bago mong tipan, tinapay asin arak niya mong inaako ang sa imong hawak asin dugo sa Mamibi kita, kagurangnan namimibi kami. Sa dirihon lugod an samuyang mga isip asinhawak, kan gawi nin langit no na balaog, tanganing bako an samuyang buot kundi an bunga kaini, iyo an mangurog samuya, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan kamo kan Diyos na makakaman, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos na misa magdanay kita sa pagkuyog kan kabutanin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurangnan. Good morning. The unending thanks of the human race, pain and fret, we gain release. Fragrant perfumes blowing the garden fear. This comes but only once a year. Patron saint, dear Padre Pio, we bring
bless our sighs to thee weekly. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth.